Kalau kau memang berani, rasakan dulu tanganku. Dang dang dang. Dang. Belum, guru nggak pakai pedang nggak ada bunyinya. Rese gurunya rese. Sampai kenapa kita ya? Bau bawang lo. Sini kambing gembirian. Di belakang. Majuan dikit. Langkah lu berat bener, Romana. Padahal yang mabok gua. Aku yang memimpin perguruan ini. Aku tidak nanya. Oh iya. Sini. Tua Bang Kiak sini. Hadapi ilmu yang sudah saya turunkan. Kelamaan berguru mata lu kubil ya. Pegangin. Aku mencari anak buah kau yang berlari-lari di sini. Mata mah belek, gedean belek loh. Hei. Suhu, tolong suhu. Kau merebut ke daerah kekuasaanku ya? Alah ngomong aja nggak bisa. Iya. Takut, takut. Tapi kan rajin privat. Kau mengutak-atik wilayah kedudukanku. Ya. Ya. Wah, baru ngomong. Minggir. Biar aku hadapi. Aku lama tidak kesini. Aku pengen menjajal ilmu-ilmu yang sudah ada di perguruan ini. Perguruan apa ini? Tinggi apa rendah? Kamu adalah bekas alumni perguruan ini. Tapi itu dulu. Ketawa lo. Kayak robot ketawa disuruh. Asisten, majuan dikit. Sayang badan lu gede. Up. Jangan ngempos ya. Saya lama tidak kesini, ingin menjajal kembali ilmu-ilmu yang sudah lama saya pendam. Ketawa Ketawa mulu. dikit aja. Dikit aja yang banyak-banyak. Ya. Ini muridku. Mantan muridku minta perlindungan di perguruan. Berarti aku yang mempunyai tanggung jawab. Renang nung bambang. Salah. Musik Cina dihajar. Mandarin, Mandarin. Ceng ceng cong ceng. cong. Siapa yang Beh. Bila kau menginginkan dia, langkai dulu. Lawan. Ini ibarat patah kata mengatakan orang yang minta perlindungan, aku lindungi. Jika Boleh. kau menginginkan, langkai dulu mayatnya dia. Hei! Lu udah kelamaan, ngapain hidup? Kalau kau mau tahu juga ilmuku selama ini, makan dulu bangkai temanku. Besing ah, besing ah, besing ah. Hup, cuy. Minggir. Dari tadi udah minggir. Lu aja Suhu, berani, berani suhu. Aja dorong-dorong baik, lawan. Nyang, mudaan dulu dong. Nih, udah tua nih. Ah. Lu musiknya dong, sweet, sweet, sweet gitu dong. Sweet, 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 sweet. Ah, jangan yang ini dong. Oh, So, yang ini lawannya ini aja. Pasti mati dia, mati sih. Lawan. Nih. Mati. Mati. Demen ya. Baru bangun dari sop ya. Lu berani keroyokan lu. Bentar, aku yang tanya. Siapakah engkau, hai pemuda gagah perkosa? Su, jawab. Su, bukan gagah perkasa. Iya. Jawab, jawab, jawab. Sama-sama Siapa kuning. kau? Ketawa lu, lu. Kapan ngomongnya? Jawab. Kau kulihat bukan bekas murid sini. Kau sudah terbawa-bawa arus yang tidak benar. Dua pak ding ding. Ketawa. Ketawa yang panjang. Bagus, baru kelihatan giginya doang udah putih. Guru, gue. Murid, murid. Murid, biar guru yang merasakan ilmumu. Ilmumu. Ilmunya. Hei, lubang hidung lu mekar-mekar. Hah? Su, ini kan Ah! Su, ini kan anak murid Suko berani dengan Su. Kau tidak boleh melawan guru. Ya. Seberapapun ilmu yang kau miliki, guru lebih tinggi. Pret du cuy. Kalau kau memang berani, rasakan dulu tanganku. Dang, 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 dang. Belum, guru nggak pakai pedang nggak ada bunyinya. Rese gurunya rese. Suhu, serahkan saja. Lu kebanyakan di setrap ya ngomong gitu. Serahkan sama yang berwajib. Kirain mau ngelawan lo. Takut. Kau tidak paham anak buahku satu ini. Hah, kapaknya besar. Ngampak kayu aja nggak mempan. Hei, Oke. hei. Minum. Waduh. Tuh, emang kemaruk. Hah? Kalau aku mau merasakan ilmuku, nih pegang. Oke, awas. Wah, keluar asap dah. Lu rame sendirian lu. Tenaga dalam. Keluar asap deh. Wah, diangkat. Banyak nyamuk. Hah. Tangkap ini. Pegang. Keberatan dong ceritanya. Ini. Udah gede susah diatur. Duh, pasti dia nggak diingetin. Hah. Hah. Tenaga dalam. Heh. Berasap dah. Heh. Tahan. Hah. Kalau bau bilang-bilang ya. Ini minum dulu. Minum dulu nih. Jangan berantem dong. Nggak boleh. Ini kan satu guru satu ilmu. Dia habis minum lancar. Lah, kok bisa dia? Sembuh. Agak. Ah, sembuh. Sembuh. Yes. ah. Wah, ya, yes. Sembuh. Sembuh. Nggak gagap lagi. Tidak gagap Lulus, lagi. lulus, Guru lulus. minum ini biar lancar ngomongnya guru. Wah, gagap. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Dia sembuh minum ini. Sembuh saya. Aduh, kalau gitu saya lulus. Lu berantem belakangan aja ya. Gue lagi gembira banget nih Wah, sembuh. gembira. Ulang tahun ya. Sembuh dia. Sembuh saya. Ini ketutupan. Hah?